Ndeq kanggo teselangi siq zikir saq lain. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baksing. Nah, ni mim baksing. Alhamdulillah. Unin. Hah? Wajib nawa malik, wajib tulak malik jok pertame. No. Pujian niki araq empat. Puji kadim bagi kadim, puji hadis bagi hadis, puji hadis bagi kadim, puji kadim bagi hadis. Ie ampun tewajiban bace Patihe, lantaran Patihe niki ie asal sembahyang saq lime. Wah, maidap sembahyang, Ibu. Wah, nikmat. Hah? Atau merase tepaksa? Mait sembahyang made saq maidap. Hah? Adeq saq bagus angen, berarti sembahyang adeq saq bagus angen. Hah? Sembahyang adeq saq bagus angen. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبالله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadirin sami jamaah yang kita muliakan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال قراءة الفاتحة. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampe tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan segala urusan tiang pelungguh, baik urusan dunia maupun urusan akhirat, tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nanti pada hari kiamat, mudah-mudahan tiang pelungguh tican syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampi jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, tao teterima nikmat, tao tenikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleh tao saq mulia, tebicara yang mulia untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Tesyukur cemuh tipaq Allah saq masih ican tiang pelungguh irup. Irup niki adalah ie jari wadah, ie jari modal tiang pelungguh dalam rangka menjalankan tugas tiang pelungguh, kewajiban dari Allah. Mumpung saq masih irup, tao-tao irup. Mumpung saq masih irup, manfaatan irup teniki. Mumpung saq masih tirupan, onyaq-onyaq entan. Sengaq barang tirupan, pelih sekediq matin. Yen barang tirupan, pelih sekediq side. Ha? Baruq uiq solah pengelampan. Solah tan lampaq, ngeraos tao, pelai tao, dateng tecerite, ndeqn tao lampaq nie unin, kembeqn, angkan diketao. Ha, niki menunjukkan ie tirupan. Amun tirupan niki onyaq-onyaq entan te, ha, tirupan. Sengaq ie becat side barang tirupan. Yen. Setiap barang tirupan niki ie becat side. Amun saq irup jari niniq side. Saq tirupan ie side. Dait endah saq tirupan niki ie begaq miden. Ah, miden barang tirupan. Napi juaq barang tirupan ie pasti mide. Diniq jaq manusie, loudspeaker barang tirupan, montor barang tirupan. No, yen. No. Angkaq ie mide, montor mide, no. Speaker masih mide, sekediq-kediq ngoeng, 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 ngonin. Siq mide. Ie masih manusie, ie tirupan, ie mide. Aku be diriq mide ibu. Ah, no. Ah. Kam mide. Manusie, nine adian mame. No. Ah. Lueq tebeng siq neneq, miden, kediq tebeng, miden, araq tebeng, miden, ndeqn tebeng, miden. Hah? Nah, niki adalah barang tirupan. Ya, mangkin tiang pelungguh mut masih merase tirupan, onyaq-onyaq entan tirup. Hah? Ah, alhamdulillah. Mangkin telanjutan pengajian, pembahasan. Masih tebicara masalah sembahyang. Kan rukun sembahyang no pire, Ibu? 13. 13 rukun sembahyang. Saq 13 niki tebagi jari telu. Araq teparan rukun qauli, rukun qalbi, rukun fi'li. Rukun qauli, ie saq tebace. No. Qauli niki ie tebace. Kemudian rukun qalbi, oleq angen taun, oleq ate. Rukun fi'li, ie pegawean. Nganjeng, rukuk, sujud, tahiyat, salam, ie rukun fi'li. Nah, sampun sampe wiq kan pertame rukun pirang saq tebicara masalah nganjeng, nggih. Nganjeng. Kemudian takbir. Nah, saq ketelu nuiq niat. Adin tutuq mangkin rukun sembahyang. Ha? Sengaq dituah haji rukun sembahyang ni. Ha? Mbe mu haji? No. Sekedar doa baca-baca doang. Ha? Nyambut mangkin kelaiq tirup barang uleq dunie, ndeq wajib rukun sembahyang. Ite sembahyang doang, laguq ndeq temanang petoq rukun. Berembe kedudukan rukun seno. Ha? Nah, nyambut mangkin entah nui adalah niat. Mangkin pindah jok qiraatul Fatihah. Bace Fatihah niki rukun, Ibu Bapak. Sai-sai ndeq bace Fatihah nyangke sembahyang, ndeq sah sembahyang. Ha? Base Nabi, "La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Ndeq paran sembahyang dengan saq ndeq bace Fatihah. Jari, baik sembahyang berjamaah maupun sembahyang mesaq-mesaq, wajib bace Fatihah. Baik ite jari makmum maupun jari imam. No. Nah, kecuali dengan saq nyebok. Tao nyebok? Wikat nyebok. Nyebok ngene, bahasa Arab, bahasa Sasak, nyebok ngene. Masbuk kene. Masbuk. Arti masbuk niki, ie tepejulu, ie julu, ie tepemudi, tejulu siq imam. Tejulu siq dengan lueq, nie mudian dateng. Piran taun saq masbuk niki adalah ie mudian dateng. Imam wah selese Fatihah, ayat wah bacen siq imam, namun ie pun dateng nie babar-abar. Ie aran masbuk no. Atau nyengken ruku imam. Imam nyengken ruku. Ape jari siq ketunggulan baru? Mudian dateng, langsung takbir. Ie aran masbuk, ie aran nyebok, kuring teparan. Ha? Ha? Nah, mangkin amun tenyebok atau masbuk, nyengken imam bace ayat, amun bejulu ayat ndaq kate masbuk, wajib bace Fatihah. Atau wah sepeleng, karing sepeleng ayat, nimin takbir dateng ite langsung takbir, wajib bace Fatihah. Nah, mbe saq entah Fatihah tenu, muq rukun imam, muq kiraq. Andin jaq tutuqan Fatihah, ndeq temauq ru kance imam. Ha? Nah, mbe saq entah Fatihah nu, ie ampoq rukuq milu. Pedas? Atau mangkin imam nyengken rukuq. Girang berjamaah, imam nyengken rukuq, mem dateng? No, masbuk aran. Nah, amun imam nyengken rukuq, muq ite dateng, langsung takbir. Ha? Langsung takbir, muq ndeq bace Fatihah. Nah, ie tao kanggo ndeq wajib bace Fatihah. Nyengken saq imam rukuq, muq ite dateng. Langsung tetakbir, dendeq bace kabirang, dendeq bace Fatihah, langsung rukuq bareng kance imam. Berarti wah tetanggung te siq imam. Ie ampun tanggung siq imam. Nie cekrek-rekeh, kedi-kedi, nah, terserah imam, niniq bae. Ha? Pedas niki? Nah, berarti amun temauq rukuq kance imam, dakat ndeq mauq bace Fatihah, wah tanggung siq imam Fatihah, wah mauq rekaat. No. Nah, laguq mangkin nimin dateng imam nyengken rukuq. Ha? Imam nyengken rukuq. Nimin dateng langsung takbir, ite turun rukuq, imam taek dengan rukuq. Paham niki? Nah, niki pedasan. Niki, imam nyengken rukuq, no. Ha? Imam nyengken rukuq. Muq mangkin ite dateng. Allahu Akbar, langsung rukuq. Nyengken rukuq ite ento naek imam. No. Selewanan. Ie selewanan. Pedas niki? Pedas. Ie beselewanan. Ite entun rukuq, imam taek dengan rukuq. No. Ha? Ndeq mauq, oh, kance imam. Nah, amun naq ie tadah beselewanan, ndeq mauq rukuq kance imam, berarti ndeq mauq rekaat. Nemin salam imam baris, malik nganjeng, bait karing pire jaq masih sise diem. Pedas? Niki Al-Fatihah. Mangkin niki araq peketuanan. Araq kadang-kadang bareng takbir kance imam, bareng mulai kance imam. Nah, sementare saq makmum niki, ye apah jage bace ngoneq lalo. Hah? Siq ngoneq, nyengke nerukuq imam ndeqman tutuq bacaan nie masih nganyeng. Hah? Nimi ngangkat imam, ie ampun gupuh-gupuh turun nie. No. Nah, berarti mangkin tiang pelungguh niki harus pertame, adeq terai imam perut juluq. Hah? Imam juluq. Amun tejari imam, dindiq gupuh laloq. Hah? Dindiq gupuh laloq. Andin misal masih makmum niki nganjeng, ite wah rukuq. Kanggon imam niki ngantih adin saq rukuq makmum. Hah? Nah, ie kembeqn, sengaq ite jari imam niki, ite jari supir. Hah? Ite jari supir. Amun tejari supir, tao-tao jari supir. Dindiq gelen laloq, dindiq aluh laloq. Hah? Semaiq-maiq, sengaq muatan niki macem-macem. Muatan niki macem-macem. Araq saq sakit otak, araq saq sakit jengkun. Hah? Nah. Hah? Pedas, Ibu? Pedas? No. Ya ampun, lamun jari imam, tao-tao jari imam, no. Dindiq ngebut laloq, no. Dindiq ngelemeng laloq, no. Hah? No. Semaiq-maiq. Adin saq pas imam makmum taun turut ite jari imam. Nah, kembali jok peketuanan saq baruq, amun dengan masih meken makmum, nimi rukuq imam, nie masih ndeqman bace Fatihah. Wajib bace Fatihah. Tutuqan Fatihah. Adeq imam rukuq, kemudian adeq imam niki ngangkat dengan rukuq. Syarat sah apabila ndeq ketinggalan rukun yang panjang dua kali. Dua rukun panjang ndeq ketinggalan, niki adalah sah nurut kance imam. Laguq mangkin amun ketinggalan sampai rukun due, muq panjang belo rukun niki mbe rukuq. Niki belo. Amun iktidal, ikontiq tumakninah doang. Sujud. Nyangken sujud masih ndeqman bace Fatihah. Atau ndeqman tutuq Fatihah. Berarti ndeqne sah jari makmum. Ha. Pedas? Mangkin tulak jok Fatihah. Nggih. Jari Fatihah niki wajib. Wajib Fatihah baik sembahyang berjamaah maupun mesaq-mesaq. Baik nyengke jari imam apa yang jari makmum, kecuali baraq saq baruq nyengke saq masbuk. Nah, syarat tebace Fatihah, Ibu Bapak, pertame basen, tiang bacaan hadis anu, "An yusmi'a nafsahu in kana sahihal jasadi, in kana sahihas sam'i." "An yusmi'a nafsahu in kana sahihas sam'i." Syarat Fatihah niki adalah adeq saq pedengah diriq. Piran pedengah diriq, amun pedengah niki masih normal. Hah? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Pedengah diriq, amun pedengah masih normal. Laguq amun tah kedok, dindiq, no. Sehingga amun dengan kedok, ye nyurak. Hah? Jadi sekedar dengah diriq dan bace Fatihah. Dindiq belelo ongkat. Sehingga amun belelo ongkat, terganggu batur kiri kanan, amun jari makmum. No. Baris batur kelalah bace, kelegot bace ni tutuq bacaan batur isiq. Ite tedengah. Yen, araq meno. No. Oh. Kempe meno tam bace Fatihah. Nah. Kelalah batur kiri kanan. No, kelegot. Siq suare ite doang. Nia isiq peleq ongkat dengan keluaran Ambon masih beneng. Hah? Jari, bacaan niki ayyusmi'a nafsahu, ade sepetengah diriq. Hah? Namun mesaq-mesaq jaq kanggo beleq-beleq ongkat. Mesaq-mesaq. Kanggo dakaq jari baraq jari imam. Laguq mun ite hanine, ite hanine cuduq aku tiang mame no. Pelungguh tekeneng. Amun tine ndaq beleq-beleq ongkat. Ah, nding kanggo, ndih. Nding kanggo beleq-beleq ongkat amun nine. Angkaq-angkaq nding kanggo berimam, nding kanggo jari imam. Nding kanggo dengah siq dengan mame. Sebentar dengan nine niki suare termasuk aurat. Aurat. Sehingga amun suare niki dindiq jaq uleq julun, dakaq uleq jaoq taoq, girang nelpon. Ini tertipu dengan mame. Tertipu dengan mame, ngerenting ngongkat. Nah, nikilah termasuk aurat ning kanggo, nggih. Saq kedue, ayyurattibal qiraah. Adin tertib qiraat. Tertib. Bisa julu jari julu. Nding kanggo tukahan. Fatihah julu, bismillah. Adin tertib, bisa tertib ayat, no. Ha? Kemudian saq ketelun, wa ayyuwaliyaha. Adin saq beturut-turut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ah, beturut-turut. Nding kanggo teselang-selangi. Alla yatakhallalaha zikrun ajnabiyun. Nding kanggo teselangi siq zikir saq lain. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baksing. Nah, ni mim baksing. Alhamdulillah. Unin. Ha? Wajib nawaq malik, wajib tulak malik jok pertame. No. Ha? Ha? Dakan kena alhamdulillah. Wajib nawaq malik nulan jok bismillah. No. Tengaq-tengaq Fatihah baksing mu alhamdulillah. Unin. Ah, berarti sin selang si kalimat lain. Ah, wajib nulang dengan bismillah. No. Inget niki, Bu. Girang baksing side. Hah? Nah, iya ampun, tiang pelungguh harus tewikan. Niki perlu soal. Hanya pegawean bilang waktu, nggih. Pegawean bilang waktu ade tejaga. Jadi masing-masing rukun niki bedoen fungsi, bedoen hak, bedoen kewajiban, ndeq araq saq ganggu ning aku tegawe. Ah, ndeq jadi masalah, langsung ngan, no. Jadi min baksing, langsung ngan. Kuale dendeq bace bacaan saq lain kene. Ie kene, alla yatakhallalaha zikrun ajnabiyun. Adin sadindi teselangi siq zikir saq lain kena. Ha? Pedas, Ibu? Ini separuh araq kadang-kadang, terutama ibu-ibu saq girang tinjot no. Ha? Girang tinjot kah separuh? Ha? Ini separuh ndeq sadar laun. Nyangke sembahyang baca Fatihah, apa jaga kegempok. Ha? Mu cepos tu, astagfirullah ni. Nah, berarti ulang. Bismillah. Pedas? Nah, niki adalah ya cara. Kemudian mangkin lanjutan, jadi baca Fatihah niki dengan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladdallin. Niki adalah hakikat ite berdialog dengan Allah. Ha? Ngeraos kance Neneq. Fatihah niki tebagi jadi due. Saq pertame, araq telu ayat saq kembali jok Allah. Pujian kepada Allah. Araq saq due ayat kembali jok tiang pelungguh sebagai panjak. Sopoq ayat, ie saq bareng kance Allah, kance tiang pelungguh sebagai panjak. Mbe ie? Pertame, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Jadi, telu. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Niki kembali jok Allah. Pujian kepada Allah. Kemudian, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ite bareng kance Allah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, kembali tipaq tiang pelungguh. Mbe ruen? Saq pertame telu ayat. Kenyengken saq kene Alhamdulillahirabbil alamin, tejawab tesiq Neneq. Napi jawaban Neneq? Hamadani abdi. Siq puji ke siq panjak, manik Neneq. Nyengken saq kene Alhamdulillah, langsung Allah bejawab, Hamadani abdi. Siq puji ke siq panjak. Kemudian nyengken saq bace Ar-Rahmanir-Rahim, tejawab siq Neneq, napi jawaban Allah? Asna alayya abdi. Siq puji ke masih siq panjak. Kemudian Maliki Yaumiddin, majadani abdi. Siq agungang, siq pemuliaq, siq panjak. Nah, niki adalah dialog, sehingga saq telu kalimat niki adalah pujian kepada Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Rabbil Alamin. Kemudian Ar-Rahman, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki Yaumiddin, yang merajai hari kiamat. Nah, berarti saq telu niki, telu ayat niki adalah pujian kepada Allah, demi tebace langsung tejawab siq Neneq. Ha? Nah, sekeq, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, niki adalah antara tiang pelungguh kance Allah. Dalam arti, baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Antare kaku kance antare panjak, ape saq milik siq panjak? Ape saq endeng? Kan iyyaka na'budu, ite baraq uleq Neneq. Eh, Neneq kaji, pelungguh saq siq sembah. Wa iyyaka nasta'in, untuk diriq te. Dait pelungguh doang ndeq nunas pertolongan. Nah, niki ie ajah tiang pelungguh bahwa amun tenunas uleq Neneq, sembah Allah juluq. Iyyaka na'budu, hanya kepadamu kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami minta pertolong. Sai-sai nunas uleq Neneq, napi jaq penunasan, pertame juluq harus tiang pelungguh niki nyembah Allah. Baik nyembah dengan anggote, nyembah dengan ucapan, atau nyembah dengan atin. atau nyembah dengan roh. Pedas. Sampunan tiang pelungguh niki ngendeng julu amun laguq ndeq teman nyembah. Ha? Iya ampun manik Allah dalam hadis qudsi, "Ya ibna Adam, wahai anak Adam. Ya abdi, wahai panjak. Ati'ni ma amartuka wa la tu'allimni ma yuslihuka." Taati perintah kaku, manik Neneq. Sembah Allah juluq, apa, puji Allah juluq. Taati perintah Allah, taati perintah kaku, wala yuslihuki, wala tu'allimni ma yuslihuki. Dendeq ajah kapu saq solah tipaq kamu, nin Neneq. Ha? Saq penting nyembah juluq mangkin. Iyyaka na'bu. Namun tah iyyaka na'budu, baruq nuaq iyyaka nasta'in. Dendeq balik iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Ha? No. Pengendengan doang lueq, laguq nyembah ndeq araq. Nah, iya ampun mangkin tiang pelungguh niki banyak-banyak menyembah. Jadi, ati'ni ma amartuki, ati'ni ma amartuka. Taati na apa saq siq perintah tipaq kamu. Kesuruq meni gawe, kebalaq kamu ni dendeq gawe. Taati Allah. Wala tu'allimni ma yuslihuka, mu dendeq ajah manik Neneq. Nie base nie manik Neneq. Dendeq ajah ma yuslihuka, apa saq solah tipaq kamu. Siq ketaoq senoh unin. Kembe ajah-ajah. Kebanyakan tiang pelungguh niki ajah Neneq. Yen. Nih, si terentek ke Neneq. Nini Neneq, nini ni mai, nini ni manaraq, nini ni manjari, nini mai masih jauh. Selapuq aun aing kebalik kena. Neneq jari panjak, manusia jari Neneq. Hah? No. Ya ampun, mangkin tiang pelungguh niki adeq tetep iyyaka na'budu wa iyya. Saq ketelu niki untuk tiang pelungguh, ihdinas siratal mustaqim. Jadi tiang pelungguh nunas oleh Neneq, tunjukilah ke jalan yang lurus. Jalan yang lurus niki adalah Islam. Jalan yang lurus adalah Al-Quran. Jalan yang lurus adalah jalan Allah. Mangkin tiang pelungguh niki adeq telampaq oleh jalan Allah. Sai-sai lampaq leq jalan Allah berarti ndeq kepunsaq. Sai-sai lampaq leq jalan setan berarti ie wah sengsare. Pedas? No. Nah, niki termasuk jalan Allah. Lumbar jok deriki termasuk jalan Allah. Lumbar jok masjid jalan Allah. Segala macam ibadah saq teperintah siq Allah amun gawe termasuk jalan Allah. Maaf. Jalan Allah. Nah, niki untuk tiang pelungguh, siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang lurus itu adalah jalan yang Engkau telah beri nikmat kepada mereka. Sainu para nabi, para rasul, para syuhada, para siddiqin, pada para aulia Allah. Ghairil maghdubi alaihim. Adeq saq dendeq tican jalan yang maghdub, yang dimurkai. Jalan Yahudi, jalan Nasrani, waladdallin, jalan yang sesat. Adeq saq dendeq mau. Nggih. Nah, niki adalah Al-Fatihah. Kemudian Fatihah niki araq pitu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad. Araq pitu ayat. Amun telumbar jok Mekah ndeq araq bismillah. Ha? Ie bace jaq bismillah, Imam Masjidil Haram, laguq iko diongkat. Ha? Ndeq beleq-beleq. Iku diongkat. Nah, tiang pelungguh niki wajib beli ongkat. Amun jari imam, amun mesaq-mesaq kanggo ku diongkat. Baca bismillahirrahmanirrahim. Iye kembeq mangkin Fatihah niki wajib tebaca. Iye kembeq wajib tebaca Fatihah. Sengaq Fatihah niki iye asal. Fatihah niki pujian. Alhamdulillahirabbil alamin sampai dateng waladdallin, laguq tepersingkat jari alhamdu. Alhamdu, pujian. Napi sai yaq tepuji? Allah. Mangkin tiang pelungguh niki puji Allah saq pertame lewat rukun Islam saq lime. Sehingga alhamdu niki adalah lime huruf. Alhamdu, alif, lam, ha, mim, dal. Araq lime huruf. Nah, mangkin tepuji Allah siq rukun Islam saq lime. Pertame, syahadat. Saq kedue, sembahyang. Saq ketelu, puase. Saq keempat, zakat. Saq kelime, haji. Berarti mangkin tiang pelungguh niki amun temucap doh lima syahadat, asyhadu alla ilaha illallah, berarti puji Allah lewat syahadat. Tiang pelungguh niki gaweq sembahyang, berarti ite puji Allah lewat sembahyang. Tiang pelungguh mangkin puase, berarti puji Allah lewat puase. Kemudian tiang pelungguh niki zakat, berarti puji Allah lewat zakat. Tiang pelungguh berhaji atau umrah, berarti tiang pelungguh niki puji Allah lewat haji. Iya ampun, alhamdu niki araq lime huruf. Hah? Alif, lam, mim. Alif, lam, ha, mim, dal. Niki adalah artinya pujian. Alhamdu, segala puji. Puji Allah lewat syahadat, puji Allah lewat sembahyang, puji Allah lewat puase, puji Allah lewat zakat, puji Allah lewat haji. Kemudian, alhamdu niki adalah lime huruf baru. Mangkin tepuji Allah lewat sembahyang saq lime. Zohor, asar, magrib, isya, subuh. Setiap tiang pelungguh niki sembahyang saq lime waktu, berarti tiang pelungguh niki puji Allah. Iya ampun kewajiban baca Fatihah, lantaran Fatihah niki iye asal sembahyang saq lime. Hah? Iye asal sembahyang saq lime. Zohor, iye sugul dengan huruf alif. Asar sugul dengan huruf lam. Kemudian magrib sugul dengan huruf ha. Isya sugul dengan huruf mim. Kemudian subuh sugul dengan huruf dal. Jari alhamdu. Pedas? Pujian. Sehingga pujian niki selapuqan kembali kepada Allah. Kan sampun tiang sampean. Pujian niki araq empat. Puji kadim bai kadim, puji hadis bai kadim, puji hadis bagi hadis, puji hadis bagi kadim, puji kadim bagi hadis. Puji kadim bai kadim, Allah ajum diri. Allah ajum di. Nah, lueq Allah Ta'ala dalam Al-Quran saq ajum diri. Nahnul fuqara wa antumul, nahnul agniya wa antumul fuqara, manik Neneq. Aku saq sugih, manik Neneq. Amun kamu pade, kamu jeleng. Ha? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Maha Kuasa. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Lueq kalimat-kalimat dalam ayat Quran adalah pujian kepada Allah, puji diri. Ha? Saq kedue, puji hadis bagi hadis. Manusie pade manusie saling ajum. Ibu, giram tajum? Giram ngajum-ajum? Demen tajum? Nah, niki puji hadis bagi manusie pade manusie saling ngajum. Napi lantaran tajum? Lantaran ite ceket, lantaran ite alim, lantaran te sugih, lantaran te kuat, lantaran tao piaq napi juaq, lantaran ite inges. Yen, no. Iluiq lantaran tajum siq batur. Laguq inget ibu-ibu, amun tajum, diniq telengoq laloq. Ha? Diniq telengoq laloq. Ndeq endah amun ngajum-ajum, tao-tao ngajum. Pileq manusie saq tao tajum. Ha? Manusie saq tao tajum niki adalah ndeqn sombong. Ha? Ndeqn gagah. Nemin tajum biase-biase sin anggep. Ndeq saq cemoh. Ndeq saq merase bangge. Ie saq kanggo tajum. No. Amun mangkin manusie nemin tajum semakin beleq otak, semakin taek toaq, semakin tandang, semakin macem-macem, berarti saq ngajum-ajum niki bedose. Saq ngajum-ajum bedose. Lantaran ie ngajum-ajum mun sombong. Coba ndeq ajum ndeq sombong. Nah, ha? Inget ibu, ha? Ie ampun pesen Nabi, sai-sai ngajum-ajum basen. Ha? Sai-sai dengan amun araq ajum, demakan geres tampek mue. Saq ngajum-ajum ni tampek mue. Sengaq ie dasar lantaran ie ngajum-ajum, ampun ite gaweq dose. No. Ha? Engkaq onyaq-onyaq. Ha? Onyaq-onyaq amun tajum niki. Kembalian jok Allah. Sengaq araq dasar. Araq manusie nemin tajum seneng. Laguq seneng niki due macem. Pertame, ngajum nemin tajum niki seneng, merase diriq lebih dengan lain. Tajum siq ilmu, lantaran araq ilmu, lantaran pinter, berarti merase lebih kance dengan lain. Ha? Tajum lantaran harte bende, lantaran sugih, merase bangge, araq lebih kance dengan lain, kance dengan jeleng. Nah, niki saq lengi terimaq ajuman. Ha? Sai-sai merase diriq lebih, merase diriq mulie, nemin tajum. Nah, niki adalah ie saq lengi tajum. Nah, saq kedue, araq dengan tajum niki seneng. Napi ampun seneng? Lantaran ampun seneng bahwa pengajuman niki ndeq ampun dengan beweh manusie, laguq langsung dari Allah. Tembus kepada Allah. Nah, niki jaq ndeq bedose. Ha? No. Ndeq salaq. Kanggo seneng tajum, laguq adeq saq tao seneng tajum. Amun teseneng tajum merase telebih, berarti salaq tajum. Ha? Kemudian amun temangkin tajum merase seneng, laguq seneng niki bahwa pengajuman niki dateng dengan Allah, ndeq tesalaq. Pedas? Nah. Araq saq kedue, nemin tajum susah. Ha? Susah. Ye kembe ampun susah, ampun tajum. Lantaran saq sipat, saq kemuliean, saq solah oleh ite ampun tajum niki araq sekecet. No. Ha? Araq sekecet. Misal mangkin tajum lantaran ilmu, ah, tie jaq wayah je hebat. Ha? Ndeq semel, ye kembe lantaran ilmu niki araq sekecet. Ye masih lueq ilmu saq ndeq temandait. Akhir ndeq semel tajum. Ndeq semel oleh neneq kene. Ha? No. Atau misal mangkin tajum lantaran ite gagah, ite inges, ite ganteng. Ha? Ite ganteng, ah, tie jaq. Ndeq naraq due, tie jaq. Mbe langan maq pandang, langan maq tangga, ie mantap doang. Ha? Tajum lantaran siq inges, siq ganteng. Amun taq boyaq, ie lueq masih toq lengin. No. Ha? Cume topeng saq solah. No. Ha? Yen. No. Amun taq boyaq masih. No. Nah, niki menunjukkan bahwa amun saq tajum niki susah. Lantaran ie ndeqman sipat ie lantaran tajum. Saq berhak tajum adalah Allah. Nah, niki kedue baru. Puji hadis bagi manusie saling puji. Kemudian saq ketelu, puji hadis bagi kadim. Manusie puji Allah. Manusie ajum Allah. Tiang pelungguh niki amun te berzikir berarti ite puji Allah. La ilaha illallah. Ndeq naraq saq tesembah kecuali Allah. Ndeq naraq saq kuat kecuali Allah. Ndeq naraq saq alim kecuali Allah. Ndeq naraq saq maujud kecuali Allah. Cuma Allah doang. Ite ajum Allah. Sayan temuni kene Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Besar kekuatannya, besar ilmunya. Ha? Nah, nikilah puji hadis bagi kadim. Kemudian puji kadim bagi hadis, Allah puji manusie, Allah puji panjak. Piran tepuji siq Neneq, tajum siq Neneq, ni'mal abdu al awwabun. Paling solah panjak adalah panjak saq girang bertobat. Sai-sai girang bertobat, pasti tajum siq Neneq. Ie wah mangkin. Nah, saq empat pujian niki, ie tulak jok Allah. Puji kadim bagi kadim, Allah ajum diriq tulak jok Allah. Puji hadis bagi hadis, manusie saling ajum tulak jok Allah. Puji hadis bagi kadim, manusie puji Allah tulak jok Allah. Puji kadim bagi hadis, Allah pujak, aparan puji manusie, kaq tulak jok Allah. Ie ampoq teartian alhamdu niki segala puji. Segala puji lillah bagi Allah. Saq empat pujian niki kembali jok Allah. Dakaq jaq pade manusie saling ajum, laguq pengajum tipaq manusie niki tulak jok Allah. Ie kemben. Napi sebab ajum? Lantaran ilmun dengan Allah, berarti Allah laiq nuliq. Lantaran sugih, sugih niki dateng dengan Allah, berarti uleq jok Allah. Yen. Lantaran inges ganteng, ite piaq isiq Neneq. Ndeq tao piaq diriq siq manusie. Nah, ie ampoq mangkin ajuman lantaran ganteng inges niki uleq jok Allah. Lawanan dengan ngajum-ajum napi? Nguade. Hah? Ibu, napi lawanan ngajum-ajum? Nguade. No. Ie masih. Amun tuah ngajum-ajum niki jok sai juaq tulak jok Allah, ie masih mangkin amun tuah nguade tulak jok Allah. No. Ye. No. Ane maq wade misal manusie siq letaq, siq lengin, mun elor, irus sugul, ha? Tandang ndeq nie siq muwade, berarti ite wade Allah. Ande jaq tao piaq diriq siq manusie baraq dike ruen, ndeq gemes piaq diriq baraq menu ruen. No. Yen. No. Contoh misal mangkin mame begunting atau pelungguh tame salon. Kiran tame salon. Pelungguh tame salon. Tejap leq derike. Araq saq ijo, araq saq kuning. Ha? Nah, jari ni minah jari, dini ye kemeleq. Ha? Dini ye kemeleq. Mule jaq mulih solah ruen, maka-maka merum pocong ruen. Ha? No. Lemim sugul tuadem siq batur. Tuadem siq batur. Napi ongkat? Sampiraq jari pocong dengan tie. Angkaq merum pocong ruen. Nin tao jap diriq. Hakikat nie tuade saq berum, aparan? Secara zahir nie tuade berum pocong, laguq hakikat saq tuade niki tukang salon. No. Tukang jap, yen. No. Pade baraq ite saq mame, tegunting siq tukang gunting. Ni minta selesai, ndeq nie ruen hasil, ndeq nie kemeleq. Maka-maka bundak-undak. Kerekok, cari bahasa Karanjangkong. Hah? Kerekok. Kerekok bahasa ente. No. Ni min sugul tuaden, bi tuan tidur dia balambah wayan dia. Kakak si temerinian otak. Otak niki hakikat satu wade tukang gunting, ndeq taq otak. No. Ike mbe sehingga otak niki ndeq taq napi-napi tepotong. Pedas? Iya, masih mangkin lawan dengan pengajum niki adalah nguwade. Amun tengajum-ajum pasti tulak jok Allah, amun tenguade tulak jok Allah. Engkah-engkah nguwade-wade menu. Hah? Ibu? Engkah-engkah nguwade-wade. Pokokne amun teseriuq tedoq bae. Tedoq bae. Hah? Engkah taq nguwade-wade no. Araq biase nite, ndeq. Araq jari manusie. Dini sempurne, araq dodoq kurang. No. Engkah amun temelinggih uleq kumpul kance batur. Dini uleq seri rorong tao. Anda dengan liwat no. Ha? Tengahan to melinggih ngeraos. Iye kembe. Ndeq dapet tesiliq nganggur. Sahabat laeq, araq sahabat saq ndeq tao ndeq nganggur. Tekene siq Nabi engkah nganggur. Bejawab, "Ndeq tao ndeq nganggur Rasulullah," unin. Hah? Nah, ye ampun tepesen siq Nabi, amun ndeq tao ndeq nganggur, adeq beng hak dengan saq lampaq, dengan saq liwat. Mbe kenen, amun tenganggur, sekedar seriuqan semendaq, dindiq. Mbe saq uleq tolin lampaq. Nyending kejep-kejep tiliq batur. Hah? No. Ndeq semel dengan liwat. Kanggo nganggur laguq beng hak dengan liwat. Hah? Mun dindiq muni endah, no. Dindiq muni. Berembe-rembe ruen saq liwat niki dindiq muni. Hah? Ibu. Ini separo mbin seni rorong dengan liwat lueq. Dateng dengan ganggas. Araq bayu nini baraq pengale dengan. Malik dateng jok berembasan jok lauq malik, malik ni. Payah manusie no. Ih, sangkaq nampas doang dengan tie. Malik dateng ngekoh ngokoh no, bantelan teri liwat. Sangkaqne ndeq tao tedoq, gua nganggur. Hah? No. Nah, niki adalah hal-hal seperti niki. Nah, niki adalah kalimat alhamdu. Bace Fatihah niki mangkin amun sembahyang sesuai ilmun tiang pelungguh. Amun sembahyang masih dalam syariat, tebace Fatihah secara syariat. Sistem syariat kadun. Amun tuah tame dalam ilmu tarekat, bace Fatihah niki sistem tarekat. Tetep bace jaq. Cuma baris sistem niki bede. Kemudian amun tuah tame dalam hakikat, tetep bace Fatihah, laguq tiang pelungguh niki adeq sistem secara hakikat. Mbe kenen. Amun dalam syariat, tiang pelungguh bace Fatihah, care adeq saq dindiq sugul angen. Ibu, adeq saq dindiq sugul angen macem lain. Amun tebace Fatihah, indeng bacaan. Hah? Mun secara tartil endah entan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Hah? Kan. Dindiq kasap lalo. Dimai idap sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dimai idap sembahyang. Itu sembahyang bayangan. Malah amun bau baraq atur tiang saq julu, Te berdialog, munajat, ngeraos kance Neneq, bepisiq kance Allah. Ngeraos kance Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Niki bace Fatihah ngeraos kance Allah. Nah, mangkin saq lebih mendalem mangkin tebace Fatihah adih saq bepisiq kance Neneq. Wikan bepisiq? Hah? Girang bepisiq? Nah. Bepisiq. Allahu Akbar. Bismillah. Insya Allah nikmat sembahyang. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Ihdinas sirat. Bepisiq kance Allah, insya Allah nikmat bace Fatihah. Kan dituah nikmat bace Fatihah, selamet niki sembahyang, yen. Langsung ite bace lasing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Waladdallin. Ite bace. Niki bae nikmat. Coba jaq ngeraos atau bepisiq. No. Pedas? Nah, niki masih sekedar oleh syariat, care tembace, ngeraos atau bepisiq. No. Girang pisiq? Girang. Jam 3. Hah? Nah, niki adalah amun te ngeraos atau bepisiq keren dialog. Saq kedue, secara tarekat, sistem tarekat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus, bacaan niki tertil, kemudian sederhana, batit niki adeq memuji Allah. Ha? Biwih tepuji Allah, atin tepuji Allah. Niki secara tarekat. Pedas? Nggih. Terus, namun harus terima oleh guru julu. Nah, terima oleh guru julu. Jadi segala amalan niki harus Nah, menurut saq jelasan, no, guru sai jelasan, guru saq taoq nerima atau guru lain. Namun guru saq taoq nerima nu berarti kanggo amalan, berarti wah teijazahan. Ha? Nah, saq penting mangkin tiang pelungguh niki tetep mbe-mbe ilmun ie tekadu, dendeq kadu ilmun dengan. Ha? Amun kadu ilmun dengan, laung kepunsaq. Ha? Amun temasih kaq masih ilmu syariat, beramal secara syariat. Amun tuah tame dalam tarekat, beramal secara tarekat. Nah, pade maraq Fatihah saq baruq. Fatihah saq baruq niki secara syariat adalah berdialog, berbicara, ngeraos kance Allah. Saq kedue bepisiq kance Allah. Saq kedue mangkin adalah secara tarekat. Nah, saq ndeqman tarekat, sekedar memuji dengan mulut, dengan ucapan. Ha? Lewat Fatihah. Namun wah tame dalam tarekat, berarti memuji dengan ucapan, di samping itu memuji dengan hati. Adeqn saq ie unin, ie angen. Pedas? Nah, jari Amun secara syariat tarekat niki, ye uni, ye angen. Allah siq tepuji, isiq biwih, aten tepuji Allah. Adin saq Allah unin, adin saq Allah angen. Pedas? Namun masih bingung, dindiq indeng lalo. Saq ndeqman nerimaq tarekat, dindiq indeng lalo. Indeng saq pertamen baru, bahwa syariat ngeraos entan amun tebace Fatihah, bepisiq entan amun tebace Fatihah. Ye saq mantep, ye saq teterimaq, ye saq ndeq ngelambang rase leq angen. Pedas? Nah, kemudian Fatihah sistem hakikat, di samping isiq biwih, kemudian mangkin ye isiq roh. Nah, laguq amun secara sistem hakikat niki jaq ndeqman bani sugulan. Ndeqman bani sugulan. Ye kembeq, sengaq beratur tiang sejulu. Selapuqan amal ibadah niki, apakah zikir, apakah sembahyang, apakah zakat, apakah puase, apakah haji niki, ye pasti neraq saq telu. Sembahyang, araq sembahyang syariat, sembahyang tarekat, sembahyang hakik. Andin zikir, sembahyang, apa, zikir syariat, zikir tarekat, zikir hakikat. Nah, ya pun, amun misal mangkin zikir atau sembahyang hakikat niki, ye bede kance syariat, kance tarekat. Ye kembeqn, sengaq di samping te segado syariat, ye terutama hakikat. Masih ne bingung. Ha? Ndeqman pedas. Nah, jari mangkin, mbe saq mule ilmu toh nggih? Tulakan. Amun temasih leq syariat, syariat, atau bace Fatihah. Amun temasih, amun toh tamu leq tarekat, tarekat. Berarti dua, mbin ucapan, mbin ate. Nah, lamun amun hakikat niki jaq, mbin ucapan, mbin roh. Ha? Roh kadu, ndeq kadu ati, roh. Jari amun kadu ati, masih kadu perasaan. Perasaan niki ini entelang, ini ndateng, ini lalu, ini ndateng, ini entelang, ini hadir. Amun kadu perasaan. Iya ampun, amun kadu perasaan mangkin tao jaq dalem ilmu tarekat. Atit niki tao ngesir, tao muni, tao puji Allah, laguq ndeq betah. Ha, ye kembeqn, sengaq perasaan. Ha, sengaq ati niki masih dawot. Ha? Basa Arab kalbu. Kalbu niki basa Arab, basa tiang pelungguh niki bolak-balik. Kebalik kebelah. Ha? Andin jaq 5 menit atau nyeken sembahyang, Fatihah ndeqman tutuq, wah macem lem begelompong. Yen. Ain taq zikir misal, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Biwih tepuji Allah, laguq atit niki begelompong rase lain. Ye kembeq, sengaq ati niki atin bolak-balik, kebalik kebelah begelompong. Pedas? Nah, iya ampun, amun masih ucapan, masih nuleq ati, berarti ye saq masih susah jaq tetepan. Ha? Ya, sampunan jaq putus asa, Ibu. Tetep juluq mangkin leq syariat, bace Fatihah. Ha, dia tegak ungkat tiang. Ha? Oleq ati niki tetep wah inget jok Allah. Pedas? Nah, lamun oleq hakikat niki ndeqman dibuka. Sengaq ye araq khusus jam, ye araq khusus waktu untuk tebuka. Sengaq mun masih leq baraq niki kenjelo, masih lueq, mu campuran jamaah, araq oleq syariat, masih tarekat, sebahagian kecil hakikat, ndeqman bani buka. Beratur tiang saq julu. Amun oleq syariat, la ilaha illallah, unin tezikir. Biwih tembace, bace Fatihah iye. Kemudian, amun oleq atit nu Allah, Allah, inget jok Allah. Amun taq boyaq mangkin, ha, boyaq mangkin. Diniq nyalahan. Amun tebekuih, ye deket taoq atau ye jauq? Amun tebekuih, Giram kuih bapak ke. Setiap de bekuih niki pasti ye jauq. Yen. Allah, ya Allah, ya Allah. Kan? Ya. La ilaha illallah. Berarti te jauq. Kemudian, amun tinget, biase saq tingetan niki masih enti ndeq boleh deket taun. Yen. Sai tebilin jok Malaysia? No. Saq tebilin jok Malaysia, tu Malaysia taun semamaq. Hah? Jujuk. Terus nie saq nine leq Lombok taun. Malaysia kance Lombok niki ie rapet atau ie jauq? Nah, lantaran ie jauq Malaysia kance Lombok, saq mame Malaysia taun inget jok seninaq leq Lombok. Kemudian seninaq leq Lombok inget jok semamaq leq Malaysia. Ie kembeq? Ie jauq. No. Berarti amun masih bekuih, masih teinget, ite jauq. Yang bukan batu tiah baru, dia ni nyalahan kene. Ha? Ha. Ndaq ndeq kadu. Kadu bae. Nah, laguq amun wah tame dalem hakikat niki, ie wah engkah naraq nyebut, ie wah engkah naraq inget. No. Ha? Wallahu a'lam. Niki adalah ie perajahan, ie sistem kene. Adeq saq wikan, adeq saq oboq-oboq laloq lemaq ni tao zikir. Padahal nemban ape ie? Ha? Gelambang rase lain, ngelompong-ngelompong. Nah, ya, mangkin tiang pelungguh niki, mbe-mbe ilmun mangkin niki, wah kadu. Masih te ilmu syariat, kadu amalan syariat. Ndeq kadu amalan dengan. Ha? Amalan syariat niki lah bacaan siq biwih, tegaweq siq awak. Yen. Amun amalan tarekat niki, ye angen ni siq tegaweq. Tegaweq siq ate. Nah, baru amun amalan hakikat niki, ye engkah kadu awak, engkah kadu ate. Pedas? Nah, niki adalah mangkin tulak jok laptop. Patihe. Ha? Patihe. Patihe niki adalah tulak malik wajib tebace nyangken saq sembahyang. Nah, amun tebace Patihe mangkin sesuai ilmu. Amun te masih berilmu syariat, dalam ibadah syariat, tebace Patihe, adeq saq berdialog ngeraos kance Allah, adeq saq bepisiq kance Allah. Praktikan, baik ibu bapak. Dakan masih dalam syariat, amun ie entan sembahyang, bace Fatihah, insya Allah nikmat. Ie ampun base Nabi, "As-salatu ju'ilatis shalah qurratu ain." Dijadikan salat itu menjadi penyejuk hati. Mal mai idap amun sembahyang. No. Ha? Wah mai idap sembahyang, Ibu. Wah nikmat. Ha? Atau merasa terpaksa. Mait sembahyang adeq saq mai idap. Ha? Adeq saq bagus angen. Berarti sembahyang adeq saq bagus angen. Ha? Sembahyang adeq saq bagus angen. Sembahyang menurut kewajiban, itu bersyukur. Sehingga sembahyang niki due macem. Araq manusie sembahyang lantaran araq kebutuhan. Ha? Ie araq butuh, ie araq kemeleq. Ampun sembahyang. Yen. No. Ampun sembahyang lantaran araq kebutuhan. Mai sembahyang mai adeq saq tame surge. Ha, berarti ie butuh siq surge. No. Ha? Kurang solah ni ibu bapak amun sembahyang araq kebutuhan. Laguq mangkin tiang pelungguh nintan tesuruh adeq saq tiang pelungguh niki butuh siq sembahyang. Ndeq ape araq kebutuhan. Ha? Adeq saq tiang pelungguh niki mangkin merase butuh siq sembahyang. Ndeq ape sembahyang lantaran araq kebutuhan. Ite butuh siq sembahyang. No. Ha? Nah, amun tebutuh siq sembahyang, insya Allah sempurne sembahyang. Mai idap sembahyang. Laguq mangkin amun sembahyang lantaran araq kebutuhan, adin araq melet, araq kemeleq dapet sembahyang, araq kemeleq dapet wirid, araq kemeleq dapet zikir, araq kemeleq dapet ngaji, berarti araq kebutuhan dapet ibadah. Amun araq kebutuhan dapet ibadah, berarti nimin ndeq dateng kebutuhan niki engkah ibadah. Yen. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki sampunan te ibadah lantaran araq kebutuhan. Laguq mangkin tiang pelungguh niki butuh isiq ibadah. Butuh siq pengajian, butuh siq sembahyang, butuh siq zakat, butuh siq puase. Sampunan tiang pelungguh niki ngaji lantaran araq kebutuhan, araq keranaq, araq kemeleq. Dendeq sembahyang araq kemeleq, dendeq puase araq kemeleq, dendeq berzakat, bersedekah araq kemeleq. Laguq mangkin tiang pelungguh niki ite bersedekah lantaran tiang pelungguh niki ite butuh isiq ibadah sedekah. No. Lo kadang-kadang beng tie-tie ni, beng ade saq tepeliwat lemaq ite ni. Ah, berarti ite bersedekah lantaran araq kemeleq, ade saq tepeliwat. No. Yen. Ndeqman bersedekah, wah, mele tepeliwat. Hah? Nah, saq penting mangkin tiang pelungguh niki butuh isiq ibadah. Nah, ie perlu tiang pelungguh niki adalah ade saq iniq tao peripih ate angen. Segala macam kehidupan ade saq tao peripih ate angen. Tao peripih angen nyangke sembahyang. Terutama sengaq sembahyang niki adalah mi'rajul mukminin. Mi'raj orang beriman. Sembahyang niki mi'raj dengan beriman. Sai-sai mangkin sembahyang berarti nyangken mi'raj. Mi'raj niki taek menghadap Allah. Amun Nabi mi'raj dengan Aqsa sampai langit, dengan langit sampai Baitul Ma'mur, dengan Baitul Ma'mur sampai Sidratul Muntaha, dengan Sidratul Muntaha sampai mustawa, mustawa sampai kepada Allah. Taek. Nah, mangkin tiang pelungguh niki lewat sembahyang, nganjeng oleh atas sejadah. Puji Allah, kemudian ate niki adeq tepuji Allah, ie aran mi'raj. Pedas? Ah, niki entah.